السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي فتح القلوب وغفر الذنوب وستر العيوب. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، عالم الغيوب، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المحبوب. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه المنسوب. إلهي أكرمني بحسن الصوت، حتى إن كل من سمع قراءتي يزداد رقة في قلبه إن كان قاسي القلوب. وقال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحديث: بسم الله الرحمن الرحيم. ثلاثة يعصمهم الله من عذاب القبر: الشهيد والمؤذن والمتوفى يوم الجمعة أو ليلة الجمعة. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. أما بعد. Mari di awal pertemuan geutanyoe nibak malam nyang sangat mulia raya nyoe, mari saban sari oleh geutanyoe tapujoe Po teu Allah, di mana oleh Allah sampoe malam nyoe mantong neubi keupada geutanyoe banmandum keuseumpatan, keuseuhatan, taufik dan hidayah nyang hingga deungon beureukat banmandum nyan oleh geutanyoe nibak malam nyang sangat mulia raya nyoe ka dapat geutanyoe adakan dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dakwah geutanyoe malam nyoe Allah ridhai, Allah curahkan rahmat keberkatan kepada geutanyoe bersama. Selanjutnya, salah ma'assalam, mari saban sari geutanyoe meudoa kepada Allah, kiranya Allah curahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga, para sahabat, sahabiah beliau sekalian, juga kepada para alim ulama, ulama mutaqaddimin mutaakhirin, dan juga ulama-ulama yang muktabar yang mantong na di ateueh muka bumoe Allah yang fana nyoe. Takzim yang mulia dan yang sama-sama geutanyoe muliakan, Abu rohani geutanyoe bersama selaku Abu Imum Syik Masjid, juga yang mulia gurée geutanyoe bersama Abati selaku Teungku Imum Gampông, juga yang mulia Teungku Keuchik nyang ka meutingku tijik deungon masyarakat dumna. Geutamong lorong nyoe geuteubiet lorong jih, watée-watée gabeh bak geupeuke keu geutanyoe dumna. Juga yang mulia dan yang terhormat seluruh perangkat desa lainnya, Ketua Pemuda Tuha Peuet Tuha Lapan, Bapak Sekdes, dan juga perangkat-perangkat lainnya yang han mungkin ulôn tuan rincikan satu persatu nibak malam yang sangat mulia raya nyoe. Juga penghormatan ulôn tuan hana tuwoe cit kepada mak banmandum, ayah-ayah ulôn tuan banmandum, hadirin hadirat kaum muslimin muslimat yang telah berhadir nibak malam yang sangat mulia raya nyoe. Juga yang terhormat, yang sangat teristimewa kepada adun-adun ulôn tuan, abang-abang para pemuda nyang lôn kalon dari phon trok lôn bunoe, cukup seumangat ureuëng nyoe bandum dalam melaksanakan, dalam merayakan uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tameulakée bak Allah, ubena aneuëk muda nyang na lam gampông geutanyoe, gampông Ulée Jalan nyoe, pemuda nyoe banmandum beserta para pemudi, beujeuet ureuëng nyoe bandum lagée umpama u muda. Kiban makna, ie maméh asoe meurasa. Bék sampai para pemuda dan pemudi nyang na lam gampông geutanyoe lagée umpama u groh. Kiban makna, ié bacut asoe payah taböh. Mak meutuwah, teungku meutuwah, hadir geutanyoe malam nyoe mak adalah hadir untuk tajak deungoe dakwah dalam rangka memperingati uroe lahé Nabi geutanyoe mak, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapeurayeuk uroe lahé Nabi teungku meutuwah, mak meutuwah, nyoe adalah saboh buet nyang cukup mulia teungku. Buet peugét mulod nyoe saboh buet nyang cukup agong. Bék sagai-sagai jak peugah bahwa maulid nyoe bid'ah. Karena apabila uroe nyoe mak meutuwah teungku meutuwah merayakan maulid Nabi sempat geutanyoe peugah nyan adalah urusan bid'ah dan bid'ah yang menyesatkan, nyoe adalah tatakotkan singoh uroe kiamat Rasulullah han akan paduli keupada geutanyoe, uroe kiamat Rasulullah han akan geupeurumeuen geutanyoe teungku meutuwah. Nyoe adalah haba nyang lôn peugah nyoe, teumasok haba nyang pernah neusampaikan oleh almarhum gurée geutanyoe bersama Abu Tu di Blang Blah deh. Bak saboh uroe teungku, trok Pak Camat u rumoh Abu. Di mana tujuan Camat neujak bak Abu watée nyan, neujak undang Abu hadir maulid di kantô Camat. Dalam sela-sela peugah haba Abu deungon Pak Camat juga na ulôn tuan bak watée nyan. Dalam sela-sela peugah haba neukheun lé almarhum Abu Tu, "Teungku, peugét mulod nyoe adalah buet takzim. Bék sagai-sagai peugah mulod nyoe bid'ah. Apabila uroe nyoe beurani tapeugah mulod nyoe bid'ah," neukheun lé Abu bak watée nyan, "lôn takot, lôn takot," neukheun lé Abu, "uroe kiamat singoh Rasulullah han akan peurumeuen, Rasulullah han peuduli, Rasulullah han akan geubi syafaat keu geutanyoe mak." Ho tajak. Keutika bangkét di padang mahsyar Rasulullah han neupeurumeuen geutanyoe, ho tajak mak. Hana taho harab, hana pat taharab syafaat laén seulaén bak Rasulullah. Maka bék tom pernah jak peugah-peugah bahwa maulid nyoe adalah bid'ah. Mak meutuwah, teungku meutuwah, sidroe ulama pernah neumeulumpoe teungku. Putra neumeulumpoe bahwa beliau meurumpok deungon Rasulullah dalam mimpinya. Neukheun lé Rasulullah bak ulama nyang meulumpoe nyan, "Karena meunyoe tameulumpoe Rasulullah mak, nyan beutôi Rasulullah." Pakon? Karena Rasulullah neupeugah keudroe dalam hadis, "Man ra'ani fil manam fa innahu ra'ani." Soe mantong ikalon lôn lam teungeut, artinya ikalon lôn lam lumpoe, fa innahu ra'ani, nyan biet lôn, neupeugah lé Rasulullah. Pakon? Fa inna syaitan la yatamatsalu bi, karena syaitan hanjeuet ipeurupa droe lagée rupa Rasulullah. Meunyoe tameulumpoe ngon ureuëng laén mak, nyan boleh jadi kon ureuëng nyan, soe cit syaitan. Nyoe lakée meuáh miseue, nyoe malam nyoe lôn neujak keunoe neudeungoe dakwah lôn. Hana mupeue kadang na nyang meukeunong ataupun na nyang hana meukeunong. Trok u rumoh eunteuk watée neuwoe neuéh neumeulumpoe teuk keu lôn, nyan gohlom pasti lôn mak. Pakon? Karena boleh jadi adalah syaitan nyang ipeurupa lôn. Sedangkan Rasulullah, apabila tanyoe tameulumpoe takalon Rasulullah lam lumpoe, fa innahu ra'ani, neupeugah lé Rasulullah, nyan biet lumpoe nyan lôn nyang takalon. Fa inna syaitan la yatamatsalu bi, karena syaitan han leupah dipeurupa droe lagée rupa Rasulullah. Maka ulama nyoe mak neumeulumpoe neukalon Rasulullah. Neukheun lé Rasulullah bak ulama nyang meulumpoe nyan, "Ho teuh tatulông peugah-peugah siat bak umat lôn." Putra lôn peugah, "Ya Rasul," geutanyong lé ulama nyan, "Tatulông peugah siat bak umat lôn, nyang ureuëng nyan seumangat that dipeurayeuk uroe lahé lôn, disyukuri keupada Allah deungon seubab keulahiran lôn. Tapeugah siat bak umat lôn nyang peurayeuk uroe lahé lôn, singoh uroe kiamat lôn balah banmandum ureuëng nyan deungon lôn jok syafaat, ureuëng nyan singoh lôn peutamong syeuruga. Kon cuma droe jih, teutapi peurumoh jih, aneuëk jih, ureuëng syik jih, nyan banmandum lôn balah singoh," neupeugah lé Rasulullah. Apakah gobnyan tukang magun, ataukah gobnyan tukang glong tenda, ataukah gobnyan tukang rôn broh, ataukah gobnyan tukang atô keurusi, atau juga gobnyan adalah ureuëng peugét segala persiapan untuk terjadinya maulid, untuk tapeurayeuk uroe lahé Rasulullah, nyan banmandum ureuëng nyan neupeugah lé Rasulullah, neuyue peugah bak ulama nyan, singoh uroe kiamat Allah akan neubalah. Mudah-mudahan Nyoe buet geutanyoe nyang na di ulée jalan nyoe mak, insya Allah uroe kiamat singoh akan neubalah banmandum nyoe oleh Rasulullah. Mak meutuwah, teungku meutuwah. Dakwah Maulid, memperingati Maulid uroe lahé Rasulullah luar biasa mak. Sehingga sidroe pemuda dari nanggroe Basarah teungku, bak masa Khalifah Harun Ar-Rasyid, setiap datang Rabiul Awal pemuda nyoe teungku sabe iservis droe. Kiban teungku servis droe, meunyoe basa tanyoe ikoh ôk, bajée nyang kuto dirhah, kemudian ipeurapi kumis, meunyoe na bulée geutik, kadang bulée-bulée geutik ileuet. Nyang pokoknya ipeugleh droe demi isambot 12 Rabiul Awal. Sehingga juga pemuda nyan dipeugét khanduri, juga lé pemuda nyan diundang ureuëng pajoh khanduri, oleh nyan lé pemuda nyan diundang ureuëng untuk membaca zikir maulid. Lagée nyoe kheueh buet pemuda nyoe mak meutuwah teungku meutuwah, seulama jih udeb setiap datang 12 Rabiul Awal. Hingga saboh masa teungku meutuwah, janji Allah pun teuka, pemuda nyan woe meuhadab Allah, meuninggai pemuda nyan teungku. Bak watée pemuda nyan meuninggai mak, tiba-tiba terdengar suara hatif dari langit, su i langit. Kiban su teungku, "Ya ahlul Basarah, ihdiru wasyhadu janazatan walin min auliyaillah, fa innahu aziz indi." Wahai penduduk-penduduk nanggroe Basarah, jak lé gata, saksikan lé gata sidroe jeunazah daripada waliullah, fa innahu aziz indi, dia sangat mulia di sisiku. Ubena ureuëng gampông bak nanggroe Basarah bak tinggai pemuda nyan, bandum beurangkat jak bak rumoh pemuda nyan mak meutuwah teungku meutuwah. Pakon teungku ureuëng nyan geujak bandum? Meunyoe meunurot analisa lôn, ureuëng nyan yo geuh. Peue sabab yo? Karena suara i langét. Hinoe di ulée jalan, watée ureuëng meuninggai na tom su i langét mak? Hana, paléng bak towa masjid, innalillahi. Nyoe watée meuninggai pemuda nanggroe Basarah nyoe, kon bak towa masjid, i langét ateueh nyang dimusu. Sehingga teumakot ureuëng nyan. Karena itanyoe meunyoe su i langét, yo teuh. Nyoe mak, meunyoe su i langét na yo neuh. Watée ujeuen, ble kilat tam geulanteue lam keuleumbu lheueh neuh kan. Peue pasai neulôb lam keuleumbu meunyoe kon yo? Nyang paih, nyang paih, malam-malam pengajian. Miseue na beuet inoe masjid, na beuet bak dayah, malam Jumat, malam Senin, malam Minggu. Nyan malam pengajian nyan beuna su i langét. Kiban su teungku meunoe mantong. Kepada seluruh masyarakat Gampông Ulée Jalan, malam nyoe malam Jumat na majelis taklim pengajian di masjid. Tho hana jak u masjid malam nyoe poh 10 siateuk trok Malik Mawot gacok nyawöng. Nyan meunyoe meunan su sang malam pengajian, masjid han sép binoe. Pakon? Ya tanyoe meunyoe su i langét. Maka ureuëng nanggroe Basarah nyoe beudôh beurangkat jak bak rumoh pemuda nyan bandum. Seumanoe, peugafan, seumayang dan seumiyueb. Seuteulah seumiyueb malam peurtama, ureuëng nanggroe Basarah nyan geumeulempoh. Geukalon pemuda nyan beurada bak teumpat indah lam syeuruga. Geutanyong lé ureuëng nyang meulumpoe nyan bak peumuda, "Wahai peumuda, bima nilta hadhil fadilah, ngon seubab peue gata tarumpok keumuliaan lagée rupa?" Ijaweueb lé peumuda nyan, "Bi ta'dhimi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam." Lôn rumpok keumuliaan lagée rupa adalah hingga lôn tamong syeuruga lagée nyoe, dijaweueb lé peumuda, deungon seubab lôn peurayeuk, deungon seubab lôn peumulia uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan keulebihan nyang neujok lé Allah keu peumuda nanggroe Basarah nyan beuneujok pula keulebihan nyan lé Allah keu banmandum peumuda nyang cukup seumangat meurayakan Maulid nyang na peumuda nyan hinoe di Gampông Ulée Jalan. Amin. Han mumada amin meunyoe hana seumayang. Ka, peurayeuk uroe lahé Nabi ma adalah buet nyang cukup mulia. Pakon teungku lé geutanyoe peureulée tapeugét mulod? Nyoe peureulée neuingat beuôk mak. Peureulée lé geutanyoe tapeurayeuk uroe lahé Rasulullah, Karena geutanyoe peureulée mensyukuri ateueh nikmat Allah. Karena lahé Rasulullah nyan nikmat. Tinggai lam Quran, lam surat Ali Imran ayat 164 neupeugah lé Allah, "Laqad mannallahu 'alal mu'minin id ba'atsa fihim rasulam min anfusihim." Sungguh Allah telah memberi nikmat karunia kepada orang mukmin. Teuh nikmat dan karunia daripada Allah keu ureuëng mukmin, "Id ba'atsa fihim rasula," itulah ketika Allah neuutuskan seorang rasul yang bernama Muhammad, "min anfusihim," daripada golongan manusia itu sendiri. Maka lahé Rasulullah, mak, nyoe nikmat paleng rayeuk. Leubeh-leubeh droeneuh ureuëng inong, mak. Terutama droeneuh ureuëng inong. Neukalon masa jahiliyah, ureuëng inong ban lahé inong itanom udeb-udeb. Apabila ureuëng inong nyan sempat rayeuk dijadikan sebagai alat untuk melampiaskan hawa nafsu, pajan hebat droeneuh inong, mak, setelah lahé Rasulullah. Tinggai uroe nyoe ureuëng inong cukup hebat-hebat. Tinggai adak teukeudi tameukawen ngon ureuëng inong watée tatanyong jeulamé teukeupak teuh. Adék padum jeulamé, itu jeuet peugah 70 manyam. Meunyoe calon linto barô nyan ureuëng EU, saboh Aceh EU han meurumpok jeulamé dit nan. Nya. Maka droeneuh ureuëng inong uroe nyoe seulamat, martabat droeneuh manyang geuangkat lé Allah, geuangkat lé Rasulullah, maka peureulée untuk tasyukuri, yaitu keulahiran Rasulullah meulalui tapeugét ceuramah, tapeugét khanduri, tapeugét santuni aneuëk yatim, dan lain sebagainya. Mak meutuwah, teungku meutuwah, lé geutanyoe hinoe na tapeugét khanduri mulod. Pajan mak mulod? Hana deuh kon, hana neujaweueb. Pajan mulod? Ah, baroe. Padum sapo na habéh péng keu mulod? Hah? Putra neuba, na neuba rantang keunoe masjid. Lam rantang nyan peue neuboh? Doge meutuméh tok. Beuleu habéh péng. Neukalon geupeugah lé Abu Bakar mak, "Man anfaqa dirhaman fi maulidin Nabi," soe mantong meuseudeukah péng saboh dirham untuk terlaksananya Maulid Nabi, "kana rafiqi fil jannah," ureuëng nyan singoh akan jeuet keu sahabat lôn lam syeuruga. Soe mantong meuseudeukah péng saboh dirham untuk terlaksananya Maulid Nabi, singoh ureuëng nyan akan jeuet keu sahabat Abu Bakar lam syeuruga, mak. Dit na saboh dirham nyan, mak? Saboh dirham adalah, yaitu 3 gram perak. 1 gram perak, bék na salah ulôn tuan, daerah 15 ribée. 15 ribée kali lhée, 45 ribée, 50 ribée ju takheun. Apabila tameuseudeukah péng, tapeuhabéh péng 50 ribée untuk terlaksananya Maulid Nabi, tanyoe uroe kiamat singoh akan jeuet keu sahabat Abu Bakar dalam syeuruga, teungku meutuwah. Maka bék yo na. Kemudian neupeugah lom oleh Saidina Umar, "Man azzama maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, faqad ahyal Islam." Soe mantong peurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sungguh ureuëng nyan ka jipeuudeb agama Islam. Juga Saidina Utsman neupeugah, "Man anfaqa dirhaman fi maulidin Nabi," soe mantong peuhabéh péng saboh dirham, 50 ribée untuk Maulid Nabi, "faka'annama syahidan yauma waqa'ati Badrin wa Hunain," ureuëng nyan lagée maté syahid bak uroe prang Badar dan bak uroe prang Hunain. Kemudian nyang keupeuet, neupeugah oleh Saidina Ali mak, "Man azzama maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam," soe mantong peurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "la yakhrujuna minad dunya illa bil iman," ureuëng nyan han akan jimaté keucuali dalam keuadaan seulamat iman. Mudah-mudahan kamoe, ya Allah, nyang hadir malam nyoe meupeurayeuk uroe lahé Nabi Droeneuh, ya Allah, neubi kamoe beumeuninggai singoh, ya Allah, bandum kamoe nyang na di ulée jalan nyoe, watée meuninggai, ya Allah, neubi beuseulamat iman. Amin, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Maka mak meutuwah, bék krit-krit, bék yo na, yaitu tapeuhabéh péng untuk Maulid Nabi, pakon? Karena yang pertama, Abu Bakar neujamin, tanyoe singoh lam syeuruga jeuet keu reukan beliau, juga yang kedua neupeugah lé Saidina Utsman, tanyoe lagée maté syahid bak uroe prang Badar dan bak uroe prang Hunain. Tanyoe uroe nyoe mak, peureulée tapeugét mulod beurayeuk-rayeuk sebagai tanda syukur tanyoe keupada Allah. Kareuna adalah tanyoe banmandum nyang na hinoe di ulée jalan mak, teumasok kamoe-kamoe nyang di Bireuen hideh, teumasok seuluruh manusia alam seumeusta nyoe, lat batat kayée batée hingga trok bak cangguek purée, banmandum nyan asal mulanya bak nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geupeugah lam saboh kitab mak, Allah Ta'ala phon neuciptakan sibak bak kayée, nyang nan bak kayée nyan sajaratul yakin, nyang dimana bak kayée nyan na peuet boh cabeueng. Keumudian seuteulah nyan Allah neupeugét lah nur Nabi Muhammad, nur Nabi geutanyoe, dalam beuntuk burông meurak. Neucok nur Nabi Muhammad nyan lé Allah, neupeuduek lah di ateueh bak kayée sajaratul yakin. Bertasbihlah nur Nabi Muhammad kepada Allah selama 70 ribée thon lamanya. Seuteulah nyan Allah neupeugét lom saboh ceureumen nyang geuboh nan deungon ceureumen hayyah. Geupeuduek lah ceureumen nyan di hadapan nur Nabi Muhammad, Teungku meutuwah. Manakala ceureumen teuduek dikeue nur Nabi Muhammad, nur Nabi Muhammad dikalon droe bak ceureumen lagak, subhanallah, bak watée nyan nur Nabi Muhammad meurasa malée keupada Allah hingga iteubiet reuôh mak nam boh titeb. Nyang kalon nur Nabi Muhammad, watée kalon droe bak ceureumen lagak malée keu Allah. Idroeneuh hinoe ulée jalan, teuh neueu droeneuh lagak bak ceureumen keuban gaya neuh. Sidroe teuh. Itanyoe watée taeu droe teulagak, tuwoe teuh keu Allah. Tuwoe teuh keu Allah. Padahai contoh gambaran nur Nabi Muhammad. Watée geukalon droe geulagak that lé nur nyan bak ceureumen hayyah, teuka malée keu Allah, iteubiet reuôh nam boh titeb mak. Dari titeb pertama, tetes pertama Allah cipta Abu Bakar sahabat beliau. Tetes yang kedua Allah cipta Saidina Umar. Tetes yang ketiga Allah cipta Saidina Utsman. Tetes yang keempat Allah cipta Saidina Ali. Bak tetesan yang keulimong daripada keuringat nur Nabi Muhammad, Allah neuciptakan bunga mawar. Bungong mawa mak. Pakon bungong mawa teutapot tacôm cukôp mangat bée? Karena asal mulanya Allah cipta bak keuringat nur Nabi Muhammad. Kemudian bak tetesan yang keenam, Allah neuciptakan padé. Breuh nyang tanyoe pajoh uroe nyoe mak, bu nyang tapajoh siuroe simalam lhée boh watée, nyan padé ataupun bu nyan pane dasar mula Allah ciptakan daripada keuringat nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka oleh geutanyoe mak meutuwah teungku meutuwah, watée tapajoh bu baca bismillah, baca doa makan, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar," lalu baca seulaweuet keu Rasulullah. Pakon teungku watée tapajoh bu tabaca seulaweuet keu Rasulullah? Karena bu nyang tanyoe pajoh adalah padé nyang dasar jih Allah cipta daripada keuringat nur Nabi Muhammad. Seuteulah bak watée nyan malée nur Nabi Muhammad keu Allah, maka sujudlah nur Nabi Muhammad keupada Allah bak watée nyan mak limong goe sujud, maka mengisyarahkan Allah geupeuwajéb seumayang keupada geutanyoe siuroe simalam limong boh watée mak meutuwah teungku meutuwah. Seuteulah nur Nabi Muhammad sujud keu Allah limong goe sujud teungku, dudoe Allah neukalon keumbali ateueh nur Nabi Muhammad. Watée Allah neukalon lom ateueh nur Nabi Muhammad, nur Nabi Muhammad pun mak meutuwah teungku meutuwah teuka malée nyang leubeh brat dari seumula. Seuhingga bak watée nyan pun diteubiet reuôh teungku. Seuhingga bak muka nur Nabi Muhammad diteubiet reuôh, bak rhueng nur Nabi Muhammad diteubiet reuôh, hingga bak gaki nur Nabi Muhammad pun diteubiet reuôh. Seuhingga reuôh nyang iteubiet bak boh idôm, Allah neuciptakan para malaikat banmandum. Keumudian reuôh nyang iteubiet bak muka nur Nabi Muhammad, yaitu lé Allah neuciptakan, yaitu alam-alam nyoe, seuhingga trok bak nur nyang diteubiet bak gaki, Allah neupeugét bumoe dari timu hingga u barat. Juga daripada nur Nabi Muhammad nyan, Allah neuciptakan buleuen, mata uroe, segala sesuatu nyang na di langét, bandum asal mulanya daripada keringat ataupun daripada nur Nabi Muhammad. Maka geupeugah lé Allah lam hadis qudsi, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtul aflak." Andaikan kon kareuna gata Muhammad, sungguh hana lôn peugét alam nyoe. Maka na alam nyoe mak meutuwah teungku meutuwah, ban bandum asal mula jih daripada nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka wajar dan sangat wajar dan maklum bagi geutanyoe, patôt that setiap datang 12 Rabiul Awal, tanyoe tapeugét khanduri mulod, tarayakan sebagai tanda syukur tanyoe kepada Allah, karena Allah ka neuciptakan nur Nabi Muhammad. Dengan sebab nur Nabi Muhammad, na lah geutanyoe hingga uroe nyoe tameudeb di gampông Ulée Jalan nyoe teungku meutuwah, mak meutuwah. Kemudian, pajan mak lahé Nabi? Ka teungeut nyoe. Pajan lahé Rasulullah? 12 Rabiul Awal. Neupeugah oleh Abu Nasrun rahimahullahu taala, bak watée lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Dhahara lahu sab'u mu'jizatin." Allah geupeunyata tujoh boh mukjizat nyang luar biasa, nyang hantom pernah teujadi mukjizat nyan watée lahé Nabi, rasul-rasul nyang laén. Watée lahé Nabi geutanyoe, tujoh boh mukjizat mak meutuwah teungku meutuwah luar biasa teujadi. Mukjizat nyang pertama nyang teujadi watée lahé Rasulullah mak, beliau dilahirkan oleh seorang ibu yang bernama Aminah. Aminah cukup hebat. Saat beliau neupeulahé Rasulullah, Aminah hana hék, Aminah hana sakét. Kon cuma watée geupeulahé Rasulullah hana hék hana sakét, malah semenjak beliau hamil bulan pertama hingga buleuen keu-9, Aminah hana hék, Aminah hana sakét. Jiôh that beda ngon Aminah Ulée Jalan. Hai nyoe, itanyoe uroe nyoe sibuleuen 2 buleuen hamil, sakét subhanallah. Pulom watée tameulahirkan mak, luar biasa sakét. Malah terkadang lakée meuáh mak, na istri saat melahirkan, roh geumat takue bajée lakoe. Hana geuthée sakét that-that, sampai putôh aneuëk-aneuëk bajée. Hana masalah, abéh nifas singoh tacop balek. Nyang peureulée neuingat sikrek haba lôn malam nyoe mak. Seusakét apapun droeneuh saat neupeulahé aneuëk kamoe suami, jangan pernah mengeluarkan kata-kata nyang hana gét keu aneuëk nyang akan neupeulahé nyan. Nyoe deungoe mak. Bék sampai lagée keujadian bak kamoe, kisah nyata Teungku di Bireuen. Sidroe ureuëng inong melahirkan, karena bayi han item teubiet ka trok watée meupadum uroe, sakét that ureuëng inong nyan. Sampai iteubiet bak babah ureuëng inong nyan, "Hai aneuëk bui, ka teubiet keudeh." Kisah nyata. Kisah nyata. Langsong bidan nyang hadapi nyan, nyang cerita ngon punyueng lôn langsong lôn deungoe. Logikanya, hai aneuëk bui ka teubiet keudeh, nyang teungoh melahirkan nyan soe? Beurayan jaweueb. Ah, ma bui, man peue pasai na aneuëk bui lam kandongan? Meunyoe kon ma bui, pernah jiéh ngon bui agam. Nyoe deungoe mak. Bék neukheun nyang kon-kon keu aneuëk, pakon Teungku? Haba mak, sekalipun mak nyan hana geuseumayang. Haba mak, sekalipun mak nyan adalah ahli maksiat. Haba mak, walaupun mak nyan bangai tulo, haba mak keuramat keu aneuëk. Nyoe peureulée neuingat. Bila na aneuëk neubatat, idroeneuh cukup ligé neuka keu aneuëk, bék neupeuteubiet bahasa nyang hana gét, teutab neukheun nyang gét. Miseue teukeudi si abang droeneuh rumoh na umu 6 thon, 5 thon atawa 4 thon, kan teungoh batat aneuëk miet. Neuwoe di pasai, neuwoe di keudè, neubloe minyeuk goreng Bimoli nyang 2 kilo. Icok lé si abang Bimoli 2 kilo nyan, ihambo bak tanoh, phang, ipike jih bola. Meuhambo Bimoli nyan. Nyan memang itanyoe ligé, kadang péng ata tamutang tabloe Bimoli nyan. Sekalipun palak lan ligé, bék neukheun nyang kon-kon. Bék neukheun nyang kon-kon. Teutab neupeugah, "Meutuwah that kah aneuëk, kah calon ulama, kah ureuëng malém ukeue." Pokok jih bék peuteubiet haba nyang kon-kon. Pakon? Haba mak keu aneuëk keuramat. Maka mak meutuwah, sakét that neupeulahé aneuëk kamoe suami, nyoe bék neupeugah nyang kon-kon, na deungoe. Na deungoe mak? Na, kiban si teungku nyang gét-gét peugah. Óh lheueh nyan ladôm ureueng inong saat melahirkan, nyoe juga bék neukheun mak. "Ayah, sakét that, Ayah. Nyoe mamak sakét lagée nyoe, Ayah, cit salah droeneuh, Ayah." "Pane salah kamoe? Bandua teusalah. Bandua teusalah, bék peusalah lakoe, bandua teusalah." Kiban cit teungku, bandua teuh tasaba, sama-sama geutanyoe bersabar menunggu buah hati yang akan lahé. Sakét wajar, mak. Sakét wajar. Pakon? Karena tanyoe bukan Aminah dan aneuk nyang tapeulahé bukan Muhammad Rasul Allah. Sedangkan Aminah mak Nabi, saat hamil dan saat melahirkan, beliau hana lelah, beliau pun hana sakét, mak meutuwah. Khabar gembira. Rasulullah bak saboh uroe pernah neupeugah bak Fatimah, "Ho gata aneuk lôn Fatimah?" "Na lôn, Ayah." "Wahai aneuk lôn Fatimah, beutateupeue lé gata, apabila sidroe ureueng inong dalam keadaan hamil, ureueng inong nyan tieb uroe tieb malam, Allah bi 1000 boh keubajikan dan Allah hapus 1000 boh keusalahan. Beubanggalah, wahai ureueng inong nyang seudang dalam keadaan hamil." Keumudian neupeugah lom lé Rasulullah, "Wahai aneuk lôn Fatimah, apabila sidroe ureueng inong lam keuadaan hamil, tieb uroe tieb malam, mulai uroe lahé uroe hamil peurtama, buleuen peurtama hingga 9 buleuen meulahirkan, tieb uroe tieb malam, ureueng inong nyang hamil nyan seulalu didoakan oleh malaikat-malaikat Allah." Lakée meuáh, tateukeudi lam keulawan hadir malam nyoe, na nyang hamil, boh barô sibuleuen, atawa 5 buleuen, atawa 7 buleuen, droeneuh mak meutuwah, droeneuh watée nyoe, bahkan dari bunoe hingga seulamanya, hingga droeneuh meulahirkan, droeneuh seulalu dalam doa malaikat. Bangga neupuhan. Nyang hana-hana hamil pupreh teuma lom. Ka. Keumudian neupeugah lé Rasulullah, "Hai aneuk lôn Fatimah, apabila sidroe ureueng inong meulahirkan, Allah geupeuamphon desya ureueng inong nyan bandum." Meunyoe geutanyoe mak nyang hadir malam nyoe meurasa droe geutanyoe cukup jai desya, woe u rumoh eunteuk peugah bak ayah, "Ayah, desya cukup jai." Teuma pu, pokok jih lagée geupeugah teungku bunoe lom. Bahkan neupeugah pula oleh Rasulullah, apabila sidroe ureueng inong meuninggai saat meulahirkan, maka ureueng inong nyan maté syahid, yakni syahid akhirat. Na tom keujadian hinoe mak ureueng inong meulahirkan meuninggai? Na, peundarahan adakala dan lain sebagainya. Nyan ureueng inong nyang meuninggai saat meulahirkan, ureueng inong nyan syahid akhirat. Ureueng inong nyang syahid akhirat meuninggai saat meulahirkan, lam kubu Allah peulihara daripada azeueb kubu. Bék lé, na hawa neupri azeueb kubu? Jangankan pri azeueb kubu, teungku, pri listrik sibuleuen geubayeue lé Pak Keuchik mantong kok galak aku. Apalagi pri azeueb kubu. Teuma soe-soe ureueng nyang pri azeueb kubu, deungoe keunoe. Rasulullah neupeugah, "Salasatun ya'simuhumullah min adzabil qabri." Lhée droe ureueng singoh watée maté, ureueng nyan adalah maksum, Allah jaga, Allah peulihara daripada azeueb kubu. Lhée droe ureueng. Nyang peurtama neupeugah lé Rasulullah, "Al-mutawaffa yaumal jum'ah au lailatal jum'ah." Ureueng nyang meuninggai malam Jumat dan ureueng nyang meuninggai uroe Jumat, nyan ureueng nyan neupeugah lé Rasulullah, yaitu maksum, Allah jaga daripada azeueb kubu. Geutuléh lam kitab Tangkeh Kaul, andaikan ureueng meuninggai malam Jumat, uroe Jumat, Allah azeueb lam kubu, sa'atan wahidah, cuma seusaat. Seuteulah nyan yanqati'u, Allah peuputôh, Allah peugadôh azeueb, hana geupeugisa lé azeueb nyan hingga 'an kiamat. Nyoe keuleubehan ureueng nyang meuninggai malam Jumat dan uroe Jumat neupeugah lé Rasulullah, mak. Teungku, bak kamoe baroesa jih inoe di ulée jalan na meuninggai malam Jumat. Teuma teungku kon ijih masa udeb kok brok akai. Iseumayang hantom, ijak bak beuet hana. Óh lheueh nyan asai na gadôh barang bak kidée gob pasti jih tukang cu. Óh lheueh nyan paleng budok teungku, tieb-tieb malam minggu ubé na rumoh janda habéh jak peukaru-peukaru lé jih. Teuma meuninggai sagai malam Jumat, nyan model ék geupeupré lé Allah daripada azeueb kubu. Seucara lahé matan hadis Rasulullah, ureueng meuninggai malam Jumat, uroe Jumat maksum daripada azeueb kubu. Keu masalah lam kubu singoh, bainahu wa bainallah, hak jih ngon Allah, tugas tanyoe nyang udeb, berbaik sangkalah meunyoe meuninggai Jumat malam atawa uroe, nyan maksum daripada azab kubu secara lahé matan hadis Rasulullah. Lagée nyan mantong, bék abéh watée bak jak peugah-peugah keukurangan gob. Itu yang pertama. Yang kedua, ureuëng nyang geupeugah lé Rasulullah watée meuninggai, yaitu ureuëng nyan geujaga lé Allah bak azab kubu, itulah muadzin, tukang-tukang azan. Azan Jumat, azan suboh, azan leuhô, asa, meugrib, isya, azan hinoe masjid atawa di meulasah atau pat mantong. Muadzin itu ketika meninggal, singoh lam kubu, Allah pelihara daripada azab kubu. Malah lé Rasulullah dalam hadis nyang laén neupeugah, na 10 droe ureuëng watée meuninggai singoh lam kubu han brok manyét hingga an kiamat, salah satunya adalah manyét muadzin, tukang azan. Maka ho droeneuh Teungku Bileue. Ha, walaupun droeneuh gaji 4 buleuen sigoe, nyan pih kadang payah tamupake baru ijok gaji, nyan azan ju bék neutreun-treun bak Bileue. Pakon? Karena muadzin liwajhillah, ureuëng nyang azan semata-mata mengharap ridha Allah, watée meuninggai singoh, Allah pelihara daripada azab kubu. Kon muadzin lil amplop. Kon ureuëng azan harab seudeukah, seumata-mata kareuna Allah. Maka dun lôn nyang muda-muda ho ka, nyang meugantung-gantung beb bunoe, meurunoe azan aduen meutuwah. Keupeue Teungku kamoe meurunoe azan? Supaya ta-azan hinoe di masjid hôi ureuëng seumayang. Neupeugah lé Rasulullah lam hadis, soe mantong azan pakat ureuëng seumayang jamaah seulama 7 thon, kataballahu bara'atan minan nar, Allah tuléh ureuëng nyan glah bak apui nuraka. Keumudian neupeugah lam hadis laén, soe mantong azan seulama 12 thon pakat ureuëng seumayang jamaah, wajabat lahul jannah, ureuëng nyan wajéb tamong syeuruga. Maka muadzin Bileue bék na trét, bék na trét. Malah lé para sahabat pernah neutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, peue amalan nyang lôn peubuet nyang deungon amalan nyan lôn tamong syeuruga?" Rasulullah neujaweueb, "Jadilah kamu itu sebagai muadzin, tukang azan." "Bila lôn han mampu lôn azan, ya Rasulullah?" "Jadilah kamu imam salat jamaah." "Bila lôn han mampu dong keu imum seumayang jamaah?" "Jadilah kamu makmum yang berdiri pada saf pertama salat jamaah." Nyan lhée boh amalan, muadzin dong imum, dong bak saf pertama seumayang jamaah, amalan yang bisa mengantarkan tanyoe tamong syeuruga. Maka aduen meutuwah, meurunoe azan. Teungku, i kamoe adak meumeurunoe azan, han geupakék teutab lé Teungku hinoe masjid. Han geupakék kamoe lé Abu di masjid adak kamoe gét meuazan Teungku. Walaupun kamoe ka lheueh meumeurunoe azan, han geupakék kamoe. Pakon? Meunoe Teungku, ilôn asai kumeusu kuazan lôn sakét punyueng gob. Ataupun meunyoe kuazan lôn Teungku leumo bak weue gob teungoh meuikat putôh. Hai hana gét su teuh. Gét hana gét su aduen meutuwah azan meurunoe. Pakon? Kareuna meunyoe hana tameurunoe azan, sekalipun tanyoe lheueh tameurunoe han geupakék bak seumayang, jeuet tapakék azan bak teumpat-teumpat nyang laén. Meunyoe lam kitab I'anah si geutuléh, sunat azan bak seumayang. Sebagaimana bak seumayang sunat azan, na juga azan bak teumpat laén. Salah satunya geusunatkan azan manakala lahé aneuëk teuh. Teungoh tanyoe nyang muda-muda meukeuluwarga. Peurumoh tanyoe hamil hingga melahirkan. Lheueh persalinan peurumoh teuh di rumoh sakét atawa bak bidan, ikheun lé peurumoh bak tanyoe suami, bak tanyoe aneuëk muda nyang ban kawen, "Abi, peuna, si nyak ka lahé, abi azan." Nyan bék sampai pura-pura sakét pruet. "Aduh, sakét pruet, kujak umon kau ya ayah siat." Panggelan abi umi azan yah tuan malée abi-abi laén. Maka meurunoe azan. Watée lahé aneuëk si mak bék mak, geusunatkan azan bak punyueng uneuen, geusunatkan kamat bak punyueng wie, boh aneuëk nyan agam, boh aneuëk nyan inong. Nyoe surah nyoe bék meubalek-balek lé. Karena na surah-surah awai lam masyarakat, meunyoe lahé aneuëk agam, taazan. Meunyoe lahé aneuëk inong, takamat. Padahai agam inong bak punyueng uneuen azan, bak punyueng wie kamat. Nyang keulhée, watée lahé aneuëk baca sigoe trok surat Al-Ikhlas. Jeuet neusurat Al-Ikhlas? Han Teungku, Qul hu, engkau nyan. Baca sigoe trok Qul huwallahu ahad. Nyang keupeuet, watée lahé aneuëk mak, baca doa nyang pernah geubaca lé mak Siti Maryam watée lahé Maryam. "Inni u'idzuha bika wa dzurriyyataha minasy syaithanir rajim." Nyang keulimong, nyoe beutingat neuthat-that. Adak ata laén eunteuk hana tingat, nyoe peureulée neuingat. Watée lahé aneuëk, geutuléh lam kitab Ianah, geuyue baca bak aneuëk nyang ban lahé nyan surat Al-Qadar. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Hingga habéh. Apabila lahé aneuëk, bak aneuëk nyang lahé nyan tabaca surat Al-Qadar Teungku meutuwah, geutuléh lam kitab Ianah, aneuëk nyoe watée rayeuk hingga dewasa, hingga meuninggai aneuëk meutuwah nyan, han teupéh deungon nyang namanya zina. Aneuëk tanyoe hana meuzina mak. Peulom meunyoe nyoe masa pergaulan bebas luar biasa mak meutuwah. Tanyoe Lhokseumawe kiban pergaulan bebas ka tatuoh. Maka jaga aneuëk bék sampai meuzina. Sejak aneuëk nyan lahé, meunan lahé, lheueh azan, lheueh kamat, neureungkhom aneuëk nyan balek, neubaca surat Al-Qadar. Sigoe trok pih jeuet, leubeh-leubeh gét. Mak meutuwah, teungku meutuwah, nyan amalkan saat aneuëk geutanyoe lahé. Teungku, watée lahé aneuëk manyak nyan teungoh Jumat, yah ka leupah u masjid jak seumayang Jumat, droeneuh mami, ho ka mami nyang tuha-tuha. Ha, mami nyang beujeuet ata nyan. Karena azan bak punyueng aneuëk miet, ingat ulôn tuan pernah neupeugah lé Abu watée beuet di Bireuen, bahwasanya apabila hana ureuëng agam jeuet azan oleh ureuëng inong, tok bak punyueng aneuëk miet nyang ban lahé. Nyan jeuet azan bak ureuëng inong. Tapi bék neumeusu raya lagée azan di masjid, meuninggai aneuëk miet nyan teuk. Ka. Ho lom, aneuëk muda meutuwah, meurunoe azan, meurunoe azan. Karena juga geusunatkan azan watée keubakaran. Na tom tutong-tutong hinoe Lhokseumawe mak? Na, watée keubakaran boh tutong rumoh, boh tutong keudè, nyan sunat azan. Uroe nyoe seulama na HP lagak, ha, seulama na HP lagak lagée-lagée nyoe model, watée keubakaran tutong rumoh, tutong keudè, hana ureuëng azan lé Teungku. Peue cit ka meulomba-lomba video. Padahai meusaboh kitab hana geutuléh disunatkan video manakala keubakaran. Mainoe ulée jalan hom kadang na kitab barô. Nah, hana azan. Keumudian sunat azan lom watée na ureuëng beungéh. Miseue tanyoe lakoe Teungku tawoe u rumoh, poh 11 tawoe uroe. Hana teupuwoe sapeue. Peurumoh i rumoh ka ipreh, teupuwoe eungkot, teupuwoe gulée, teupuwoe nyoe, teupuwoe jih. Hana teupuwoe sapeue kareuna hana péng. Trok u rumoh meubeungéh teuk peurumoh. Icok pingan iphok, icok beulangong igidam rapat ngon keramik keudeh. Icok kompor gas iseumpom u dapu, iseumpom bak mon. Beungéh ureuëng inong kareuna hana teupuwoe eungkot, hana teupuwoe gulée. Watée lagée nyan trok u rumoh Teungku meutuwah, nyoe tanyoe suami bék gabuk. Ho sikujak Teungku, neudong beutimang bak pintoe dapu, peubuet, na azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ikheun lé peurumoh, peue azan si teungoh 11? Buet droeneuh. Pakon geuyue azan bak ureuëng beungéh? Beungéh seubab syaitan, syaitan akan iplueng manakala syaitan dideungoe azan. Keumudian lom, geusunatkan azan watée na ureuëng meulhö. Nyoe meusti teukeudi na ureuëng meulhö lam gampông Teungku meutuwah, geuyue azan. Meunyoe tapeubla, kadang nyang meulhö nyan kok raya-raya badan jih. Tapeubla lé geutanyoe nyang ubit-ubit badan, lam lueng titik. Maka kiban cara Teungku lôn peubla ureuëng meulhö? Geupeugah lam kitab, apabila na ureuëng brok akai nyang meulhö, boh itu manusia atawa binatang teungoh mupok, maka geuyue azan, ngon azan akan puléh ureuëng nyan meulhö. Keumudian lom geusunatkan azan fi mahmum, bak ureuëng susah. Sunat azan watée na ureuëng susah, mak. Miseue tanyoe aneuëk muda na ngon teuh bak keudè kôb susah. Tateubiet keunan u keudè nyan bak warong kupi miseue. Takalon tahe ngon, tapéh bak bahô peue tahe that. Susah kui peugah. Pakon susah? Hai peue pakon susah? Lôn baroesa tunangan keunan u Krueng Mané. Teuma peue masalah ngon tunangan? Lôn tunangan 12 manyam, barô kuba méuh dua manyam. 10 teuk hana meupat. Seuhingga lé tunangan lôn nyan ipeugah, meunyoe han ék lôn jok méuh ban bandum lam buleuen nyoe, ipakat putôh, ijih neuk meunikah ngon awak Lhoksukon. Teuma, hai peue teuma kon susah teuh? Nyan watée na ngon nyang susah-susah lagée nyan, silahkan azan pada teulinganya. Azan. Ngon seubab azan akan puléh susah. Taazan ju sampéng nyoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Azan sampai habéh. Habéh azan tanyong. Mantong susah. Meutamah. Azan lom. Dua goe teungku ka lheueh kuazan, tanyong lom. Mantong susah. Brat juju, azan lom. Nyoe, lam kitab geutuléh, apabila taazan bak ureuëng susah, sigoe azan han gadôh susah, tuliba takrir, dituntut uza azan untuk kedua kalinya, ulang-ulang azan. Mak teungku sampai cok uroe kuazan, meunyoe hana buet sampai seupôt ju na azan sampéng jih. Karena pakon? Dengan azan bisa menghilangkan kesusahan. Droeneuh mak meunyoe lam nyang hadir malam nyoe na nyang susah, meunyoe hana ureuëng azan, saran lôn mak, meunyoe memang hana ureuëng azan susah droeneuh, hana soe peugadôh susah ngon azan, saran lôn, woe dakwah nyoe eunteuk bék neuwoe lé u rumoh. Ho sit kujak teungku, neujak bak kuburan. Pakon? Karena ziarah kubur bisa menghilangkan kesusahan. Mak meutuwah, teungku meutuwah aduen lôn meurunoe azan. Karena muadzin orang hebat, karena watée meuninggai singoh ureuëng azan adalah Allah jaga daripada azab kubu, dan ureuëng azan juga adalah ureuëng nyan han akan brok jasad singoh dalam kubu hingga an kiamat. Lôn bi iéleumé beuôk mak malam nyoe bandum. Na tom neudeungoe azan inoe masjid? Na tom neudeungoe azan? Tom. Apabila tadeungoe muadzin mengumandangkan azan, boh ureuëng agam atawa ureuëng inong nyang deungoe azan, geusunatkan baca. Putra baca, ingat. Marhaban biqailina adlan, marhaban bis salati ahla. Lôn ulang lhée goe, beujeuet neuh. Watée ureuëng azan deuh neudeungoe, geusunatkan baca, "Marhaban biqailina adlan, marhaban bis salati ahla." Tiga teuk. "Marhaban biqailina adlan, marhaban bis salati ahla." Apabila nyan tabaca watée tadeungoe azan, Allah geubi 1000 boh keubajikan, Allah geuhapus 1000 boh keusalahan, Allah neuangkat geutanyoe 1000 deurajat manyang mak meutuwah. Na tom neubaca barokon? Ha, ci ulang sigoe ramé-ramé. Nyang jilbab putéh lé empat ramé. Marhaban biqailina adlan. Marhaban bis salati ahla. Tiga teuk beugeunta. Marhaban biqailina adlan. Marhaban bis salati ahla. Nyoe saat nyoe ban trok, ka jeuet deh. Nyoe meunyoe ureuëng likot han jeuet, malée teuh. Ka, ya u likot. Satu, dua, tiga. Marhaban biqailina adlan. Oku teuh. Hana si ulang, bantu siapa? Marhaban biqailina adlan. Marhaban bis salati ahla. Pajan tabaca Teungku? Apabila tadeungoe azan di masjid. Ilôn Teungku hana kudeungoe dari phon, pat nyang phon neudeungoe azan, hinan laju neubaca. Kadang bunoe teungeut neuh, paih jaga droeneuh ka trok bak hayya 'alas shalah. Meunan jaga teungeut ban neudeungoe ka hayya 'alas shalah, baca aju. Marhaban biqailina adalan, marhaban bissalati ahla. Geupeugah lam kitab, apabila tabaca nyan watée tadeungoe ureuëng azan, Allah hapus 1000 keusalahan, Allah bri 1000 keubajikan, Allah angkat 1000 darajat. Amalkan mak meutuwah. Keumudian, muadzin, tukang azan, nyoe usahakan droeneuh beuna ie seumayang. Droeneuh Teungku Bileue, trok neu masjid watée ka itamong, seudangkan droeneuh hana uduk, nyan usahakan jak tueng ie seumayang ilée barô azan. Walau tilat watée 3 minét, 5 minét, hana jeuet keu masalah. Nyang bék neuazan langsong deungon keuadaan tanpa uduk. Peue sabab? Kareuna taazan tanpa uduk meuhadah ubeuet, dalam keuadaan hadah ubeuet, azan nyan huköm jih makruhin, meukruh azan hana ie seumayang. Nyan simak beugét, beumuphom. Keumudian iéleumé saboh teuk mak. Apabila neudeungoe azan, watée trok bak kalimat, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Watée trok bak kalimat nyan, muadzin azan, ikheun, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Droeneuh nyang deungoe azan geusunatkan baca, "Marhaban bihabibi wa qurratu aini Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam." Keumudian neupeup dua inong jaroe. Ha, neupeup dua inong jaroe. Keumudian neupleue dua nyan bak mata bandua blah. Ha, wie blah wie, uneuen blah uneuen. Geupeugah lam kitab, nyan han akan kabur mata untuk seulama-lama. Teuma Teungku lôn uroe nyoe ka buta, ku kon kabur. Meunyoe yakin neutem amalkan, insya Allah puléh. Pakon Teungku watée trok bak kalimat nyan geuyue baca marhaban bihabibi? Peue treuk makna, "Seulamat datang wahai keukasihku, wa qurratu aini, dan ayeum mataku." Soe teuma nyan? Muhammad aneuk agam Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Pakon geuyue baca nyan? Kareuna seujarah jih meunoe Teungku. Nabi Adam mak lam syeuruga, watée neukalon bak tiang-tiang syeuruga lam syeuruga, bak-bak bintéh syeuruga lam syeuruga, na tulésan, "La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah." Han mungken nama nyang meusandeng deungon nama Allah meunyoe kon nama nyan nama ureuëng hebat. Dudoe neuteupeue lé Nabi Adam bahwa nyan Nabi akhé zameun Muhammad, sehingga Nabi Adam rindu keu Nabi Muhammad. Neupeugah bak Allah, "Ya Allah, lôn kôb rindu, ya Allah, keu Nabi Muhammad. Neubi, ya Allah, lôn beumeurumpok ngon Muhammad hinoe lam syeuruga." Neupeugah lé Allah, "Adam, Muhammad nyan lahé akhé zameun, han mungken meurumpok hinoe lam syeuruga." "Hom, ya Allah, lôn rindu ngon Muhammad beumeurumpok lam syeuruga hinoe." Maka bak watée nyan, untuk meungobati rindu nyan Nabi Adam keu Rasulullah, Allah geupeuleumah nur Nabi Muhammad bak dua neuk inong jaroe Nabi Adam. Ibeudôh bak ukée Nabi Adam, bak inong jaroe, bandua neuk cahya nur Nabi Muhammad luar biasa. Meuble-ble cahya, neucok aneuk inong jaroe nyoe neukeucup lé Nabi Adam. Keumudian neupleue bak mata. Kisah teuseubut neuteupeue lé malaikat Jibril saat Rasulullah teulah lahé, watée Rasulullah ka rayeuk, neuceurita kisah nyan lé Jibril, "Muhammad, dilée lam syeuruga Nabi Allah Adam rindu keu gata, sehingga untuk geupeuubat rindu Adam keu gata lé Allah, geupeuleumah nur gata bak ukée Nabi Adam, hingga geukeucup lé Nabi Adam akan dua inong jaroe, geupleue bak mata." Maka oleh seubab nyan kheueh Rasulullah geupeugah, "Apabila tadeungoe suara azan dan diseubut nan lôn lam azan, 'Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah,' maka keucuplah dua ibu jarimu dan letakkan ia pada dua matamu, insya Allah mata nyan han akan buta." Sigohlom takeucup dua jaroe, baca, "Marhaban bihabibi wa qurratu aini Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam." Ék teuingat neumak kira-kira? Meunyoe han teuingat watée beuet ngon abu ngon gurée ngon abati, tanyong balek, amalkan dalam keuhidupan. Woe bak that. Muadzin ureuëng hebat, apabila meuninggai, muadzin han geuadeueb lé Allah lam kubu.